Dak non SP office, SP bungalow athengno si nelitum song party kadokave nelitum nangchingrumlo. Nelitum nangkok atheke lapu henlo, nelitum non SP sir pen kachingkiji aphansi nelitum dak arjaplo. Asa alam lapu henlo, nangtum kadokave la chinilo tahailo. Nelitum APHLC Organizing Secretary akehai Kursing Timung aphan pini arni kangsam apor KSA Inglongpho atum lapen dak KSA Lumding Road Khomsong Rongpi alangtum a-group atum damsi alangtum nelitum Organizing Secretary Kursing Timung akehai aphan kidnap pondet pusi nelitum birta longlo. Lasi nelitum ahin pen kipu kangtung abang lapu henlo. Alanglitum lapuson asai langno ke keklem ke lake therak meme akam si alangtum klem ronglo. Athema KSA pulote Karbi Lo Charli Asong pulo tangte lake khei aphan ke amoi arbung pusi itum kadokave tame alangtum aphan ning chethe. Seta pini arni ke lapuson kachiki atum aphansi non ke alanglitum si methang akhei aphan lapuson sai langno keklem ke lake isi Karbi Lo Charli Asong pen chenglok kadokave aphan isi kangting atovar kepaklang pon kejapon ason nanglo pini. Athema alanglitum pini kakidnap pon ke labangso akakidnap alamthe aphurkimo ke lake non pen labangso apirthe sining ruri tiktak tiktak ke lake dover bo. Je 2023 aningkan di, non laso pi chiklo lo ho, September, October chiklo. Tarik 10, tarik 9 di, tarik 9 arni KSA atum, di, KSA ta non ke do-o pusi itum pu nangkokpo, Mirjeng Kro group lapen ke Khomsong Rongpi a-group. Alanglitum APHLC asongjapo aphan kidnap ponchek labangso arni lason son puke phurkimo lang ke dovekpo lake. Lasi alanglitum lake charju nangkokpo lake. Lasi nelitum ahin pen alanglitum aphan kipu angtung ke, kani angtung lapu henlo, lapuson asai langno abang ke nangtum itum akhei aphan paklang deri. Non klemtanglo, klemtanglo kevangthu arni ke lapuson klem deri. Jongsi nangtum lason klembom lang pulote Karbi arat atum ke, Inglong arat atum ke nanglitum aphan aning kachethe abang ke avedetpo lake. Pini nangtum keklem pen apot penang an itum Karbi arat aphan isi aning keduk ason nangplangpo la. Lasi lapuson asai langno ke mo non aphi ke katengne kabhul pen klem-ik deri pusi nelitum ahin pen alangtum aphan pare dun ingtung. Athema non pare dun nangkokpo. Di, alangtum lapuson asai langno keklem ke lake therak meme alam pen lapen ke itum akhei aphan isi kanghok thepik hangjang lake. Nelitum chini ateng pen alangtum dom kechepaklang. Nelitum klem un hai un. Ajat nelitum klem un pen chema hathai mene. Sitame mathanon itum society aphan ke alangtum keklem abang ke di lake chokchepik akam si lake klemlo. Therak meme alam lake. Lasi kopi alo charli asong ma. Labang ke nelitum ta isi arju nangkok alangtum aphan. Alangliphan komantu si ke kidnap lapen ke kodak si kidnap lo. Nelitum kachini ateng pulo tangte karjulong ateng pulo tangte Howraghat pini ahem along pensi alangliphan vungponrin si jabardasti si gari thap ponthot pusi nelitum birta long. Baje ko-an apor sa? Baje 7. Arni kangsam baje 7 amalom pusi. Lasi nelitum karjulong ateng pulote penang an gari chijeng pen arjulong. 25 bak gari do pusi apotang nelitum birta long. Lasi lapuson akam keklem abangke komatsi kapingkhat ma, komatsi ka-instigate ma lake, komat abidi ma lake. Lasi labangso abidi abangke bidi langno pinaro lake. Lasi alangtum lapuson keklem abangke lake therak meme alam binong lake. Lasi nelitum ahin pen ke alangtum aphan kepong tung abang lalo. Jongsi akehai Kursing Timung akehai aphan, komane jongsi ardepdet, hingdet, ba areng pesodet, ba alangliphan nangloledet pulote kevangthuji arni APHLC asong pen ke itum ingtang kring pen chesongji. Alanglitum labangso keklem ajok, labangso asai langno keklem pen ajok alangtum ardiklui labangso, halabangso kesung anong nam ke alangtum ta arju nangkok pulo pen chechak nangkok pulo lake. Athe nelitum ta langdingdelo. Langdingdelo nelitum ta. Athema alangtum lapuson asai langno keklem ke lake Karbi arat atumsi langdingdelo ti lake. Ma pulo don atum. Alam alam nangkelang. Alangli kopi akaheno asai si klemlo, pini Karbi arat aphan si alangli karjap. Oh, labangso akimi akam keklem pen apotsi alangliphan kelang, kelang silet. Jongsi akenang do pulote nelitum party president do ke. Party president lo vang ra nangchingki chethannon. Kachingki chethan pen solution vangji mati. Kachibohong, kakidnap pen apot ke lake solution vangve. Alanglitum jongsi dak Karbi Anglong aphan monsam kebi angtung, ba itum inglong akhei itum ning isivet do nangji, mesen nangji pute kachingvai pensi mati. Mane nangtum konane adet along theklong ma, kakidnap pon, kachibohong ponsi adet along monsam vangji pusi nangtum arjulong ma? Arjulongle. Kachingki chethan pensi negotiation angbongsi kadokave akam ta solution vangji mati. Kursing Timung aphan kidnap det pu pen nanglitum karjulong pen nanglitum pen step kedeng pon pini ason do ma? Nelitum first step kedeng ke nelitum thana damsi nelitum first information nelitum FIR pilo. Alangtum aputhak. Komat against ma ma hon ne? Against abang lalo, amuhe ta neli pulo. KSA la Mirjeng Kro, lapen ke KSA la Thomson Rongpi, Lumding Road hedi. Alangtum aphansi nelitum pilo. Athema alangtumsi ponlo pu nelitum birta long pemelo. Lalo. Kopi athesi alangliphan kidnap lo? Alangliphan kakidnap athe ke lahelo, nelitum kachini ateng pulote ladak non itum Howraghat LA arlo Sainik School hedi kebiji pu. Labangso alam aputhak abangke KSA Thomson Rongpi abangke mesen pusi kipu. Dak itum aphan development lo, itum akhei itum dak charlidun longpo lahai si pu le. Di. Kalang. School kebi ke kaheno kali. Sita non jitu school kebiji adim, halake itum Karbi arong pina. Karbi arong abang ningkan pharo pharo pen bang kedo kethirtang adim, sai kechuti ke adim, halaso adim latum eviction arplung lapsi school kebiji ke kopi ale lo. Di, neliphan bisar alam, neli akangtui angdeng le neli ledun sita. Di, akemenei ahormu le ne long sita. Ne khei jongsi virdetlo pulote ne kedo alongle si avedet pute kopi ale lo. Hara school bitan pu sitame. Soni school bitanpo, tumi itum akhei jongsi hadak avedet pute ale kopilo. Di, lasi school kebi nangji pulote ahokpet pachingthur nangji pute athai dolang. Non PGR VGR alongle nang ta khali ke. Pipa hadak bi-an dedet. La itum Arleng mate Karbi arong detlo ma lason school kebi nangji ke. Lasi laso aputhak Thomson Rongpi ke mesen pusi kipudun amat labangso alamsi alangli Ya, akorte do-an aphan tame akero pilo. Pini nelitum isi chedangdamlo pulote ningduk meme. Athema ilitum kopine ason akimi alam aphan ba pine ason bang itum oppose lo pulote non alom ke mane jakong men kethurkrap lason atum ta do. Pini nelitum ladak SP Bangla along kevang nangkok athe ke lahelo ajo phirlo sitame. Nelitum a party Central Committee along Organizing Secretary akehai Kursing Timung aphan mo ajo apor bai throksi apor KSA atum ahem along dam amatsi joborjos alangliphan thap pon bor-idetsi konane adim pondet pusi ko non adim chinine nelitum. Kodak tong ponlone, kodak tong bilone thang chinine lang. Lasi laso aputhak apotsi nelitum pini ladak kadokave SP aphan nangchetonglo, lapen Durlangso thana along ta nelitum FIR pidamlo. Lapen non ako ha havar kehat tame ako SP abang ako WhatsApp pensi hadak ako nelitum FIR copy abang forward lo pusi nelitum aphan nangthanlo. Lasi Kursing Timung alangli press media along ba press meet kipi-i athe ke lahelo je Sainik School aputhak alam. Ilitum chelangdam lonang ajat alam le cheputame political war. Nangli lam ke kadokave lapuson media athengno tame, rat athengno tame pu chipu kadokave chiningje ta labang ke ilitum thang keheno ave. Sitame jakong men thurkrap abang avedem nangji. Jakong men kethurkrap lapen mane ahem dam pa kama uthai amjok pa ke lake a-case amatsi belek lo lake. Lasi lason ke itum klem nangne. Pen KSA ke lake khei amoi arbung pusi ilitum kadokave ta chini. Di, KSA atum aphan ke khei amoi arbung. Sainik School hadak bilo pulote haladak a-Karbi atum, kedo barim atum, halatum aphan eviction ji. Ajahak do matha tahai compensation aputhak pini longdunji mene pu hedi. Ta compensation aphan lok pen jongsi itum lapuson klembom pulote itum adet alongri kopusonsi itum cheraikom ilang mati. Sainik School piji pulote jot niki hala non PGR VGR alongle. Hadak abang keche aso atum kedothip. Halaso adim along binon, biri pupe. Setame nelitum aphan ta report nangpilo je netum arong ke la-an hajar alongle bigha dampo, apotsi netum aphan nang eviction po. Lake ilitum khei amoi arbung atum tiong raidunji mama atovar anghong si thuthupo. Halaso alam lo mati. Lasi KSA atum alanglitum tame neli kachini ateng pen pulote ilitum la non ruling dobom along kachelangdun ke lake henolo. Lasi ilitum chini ajahak KSA atum abang ke lake non jituni kedobom ruling government BJP alongsi chiripdun lenglang pen apotsi non lapuson aghotona kedun nanglo. Si lake ningduklo lapen itum labang ke APHLC pen tame lason keklem ke lake pinremlo. Anhelo. Komat a-KSA atumsi kepon bor-i pulo, lapen Kepon bor-i a-KSA amen ke lake non Lumding Road a-KSA pusi netum birta long. Helo. Tangte la FIR kepidam ke mama ta, latum aphan ta dolo lapen hala ajahak Mirjeng Kro atum aphan ta dolo. Amen pu-ik ji mana? Thomson Rongpi, Laichan Engleng lapen hala Mirjeng Kro pusi netum aphan birta nangpachini ateng pensi netum la pilo. Helo.